بعض للأطفال، رب يباركهم. بعد كده لسه مطلوب. Voor de kinderen, de zegen voor hun vragen. إذا حدا بيحب يرفع إيده حتى نصلي كلياتنا سوا، نتوحد بالصلاة لأجلهم. Als je mee wilt bidden voor de kinderen, je mag ook met die hand ook naar hun toe richten. Dat is helemaal vrije keuze voor jou. يا رب نشكرك لأجل الأطفال اللي باركتنا فيهم في هالكنيسة. Heer, dank u wel voor deze kinderen die in de kerk zijn, Heer. نصلي يا رب لأجل درس اليوم حتى يكون بركة لحياتهم. Heer, wilt u de les van vandaag ook voor hen zegen, maakt het zegen voor hun leven. نصلي لأجل المعلمين حتى رب أنت تباركهم من عندك. En zegen ook, Heer, hun leiders. تعطي إنه يعرفوا الكلمة من الصغر يا سيدي الرب. En geef dat deze kinderen mogen uw woord zo klein zijn dat ze uw woord mogen leren kennen. صلي لأجلهم حتى تباركهم حتى يكونوا هن كمان بركة لنا في المستقبل. Zodat ze ook tot zegen mogen worden in de toekomst voor ons. باسم يسوع آمين. In Jezus' naam. Amen. هذا الصباح هو يوم للشكر عندنا، فعايزين نشكر الله على كل شيء في حياتنا. Deze morgen is een dag, of een morgen van danken. Laten we de Heer dus ook van harte danken. اطلبوا الرب
Deze waarheid. Te danken voor alles wat Hij in ons leven doet. وقت مفتوح نتقدم بالشكر لإلهنا. Een open gelegenheid tot gebed, tot dank, tot de Heer. يا رب أنا نشكرك لأنه في هذا الصباح نأتي يا رب إله حي، إله موجود يسمع الصلاة ويستجيب. لسنا نعبد إله قاسي أو إله مخيف، لكن يا رب نعبدك أنت إله المحبة، إله يا رب كما رنمنا في الترنيمة، إله يدعمني ويسندني، مش حاجة تطمن. يا رب نشكرك لأنه لنا طمأنينة ولنا سلام يا رب عندما نأتي إلى محضرك يا سيد الرب ونرتاح في حضنك يا رب. قلت يا رب في الكلمة في العالم سيكون لكم ضيق، ولكن ثقوا أنا قد غلبت العالم. يا رب نشكرك في هذا الصباح من أجل الثقة والإيمان الذي لنا في المسيح يسوع. نشكرك يا رب لأن خطايانا غفرت بدم المسيح. نشكرك لأن أسماءنا كتبت في سفر الحياة. نشكرك لأنك تسير معنا في كل يوم يا رب، ترافقنا في رحلتنا. نشكرك يا رب وإن أخطأنا وإن ضعفنا وإن فترنا وإن ابتعدنا عنك يا رب، لكن أنت لا تنسانا. مكتوب عنك إن نسيت الأم رضيعها فأنت لا تنسى. يا رب في هذا الصباح نريد أن نشكرك، نريد أن نعبدك، نريد أن نسبحك يا رب الروح القدس ككنيسة واحدة كجسد واحد. نعم يا رب جنسيات مختلفة، أفكار مختلفة، ثقافات متنوعة، لكن يا رب أنت ترانا واحد في شخص ربنا يسوع المسيح. نأتي إليك يا رب بدالة المليك في هذا الصباح. حاجة تطمن. نعم يا رب نأتي مطمئنين يا رب، نأتي واثقين، نأتي فرحين يا سيد الرب. نعلم أن أسماءنا مكتوبة عندك، نعلم أن لنا حياة في المسيح، نعلم أن إلهي حي. مكتوب يجب أن الذي يأتي إلى الله يؤمن أنه موجود وأنه يجازي الذين يطلبونه. نشكرك يا رب لأنك قبلتنا يا رب، كتبت أسماءنا، غيرتنا، خلصتنا، طهرتنا وقدستنا وبررتنا يا سيد الرب بدم الرب يسوع المسيح. نفرح ونتهلل يا رب. إن كان إبليس يضحك علينا ويكذب علينا يا رب، لكن في هذا الصباح نريد أن نعلن دمك ونعلن غفرانك ونعلن تحرير يا سيد الرب لكل خطية، نعلن كسر لكل قيد يا رب في هذه الكنيسة، في كل شخص موجود يا رب في هذا المكان، حاضرين وغائبين يا سيد الرب. نعلن رش دم يسوع المسيح بالتحرير والغفران والتطهير يا سيد الرب، بغسل الماء بالكلمة المقدسة. نستودعك الاجتماع، نستودعك أخونا المتكلم والمترجم،
حتى تكلمنا أنت يا سيد الرب. لا نريد أن نسمع كلام بشر ولا حكمة بشر، لكن أتينا لكي نسمع كلمة من فمك يا سيد الرب، حتى نسمع ونعمل بالكلمة. لك كل حمد والتسبيح. آمين. eer. We gaan vandaag spreken over iets heel belangrijk voor ons leven. Als we kijken naar het thema van de preek. Goeie dingen komen langzaam. Ja. ارجع لورا. لورا. يا. زي ما شايفين الشكر والاستئذان سمات الانسان الناجح. Dankbaarheid en vriendelijk verzoeken zijn eigenschappen van een voorspoedig mens. ممكن احنا سمعنا اشياء كثيره عن كلمه الشكر. We hebben waarschijnlijk veel over het woord dank gehoord. وانا متاكد الكل يحب انه يسمع كلمه شكر من شخص اخر اليوم. En ik denk dat iedereen wil dat de andere hem of haar dankt. En ik ben er zeker van dat de Heer wil ons ook leren om daarin te verdiepen. Maar misschien kun je kijken naar de mens die naast jou zit. Zeg tegen hem of haar, dank je wel dat je hier bent.
in de kerk. شكرا على المجال. هاليلويا. ما أجمل مكان إنه المؤمن يكون فيه هي الكنيسة. De mooiste plaats dat ik kan zijn als gelovige is in de kerk. حتى الرب وصى إنه لما المؤمنين الأخوة يكونوا جالسين مع بعض في مكان معين الرب يأمر بالبركة في وسطهم. En eigenlijk zo staat ook in de psalmen, als de broeders en zusters samenkomen, daar geeft de Heer een bevel van zegen in hun midden. ممكن ترجع للصورة كمان فضلك. سؤال. شايفين صورة جميلة هون صح؟ Een mooie plaatsje hier zien we. قبل ما أدخل في موضوع الشكر عايز أحكي عن معنى الشكر بمعنى المادي أو العالمي. Voordat ik daarin ga me verdiepen, wil ik eerst spreken over danken in de wereld. Wat heeft dat te betekenen? الشكر ما في كنيسة بس لكن الشيء العجيب والجميل إنه في بلدان على مستوى البلد تؤجز وتخصص يوم معين للشكر للرب. Het is niet alleen maar in de kerk wordt gedankt, maar ook er zijn landen dat zij een dag speciaal, zeg maar, in het jaar willen ze voor danken. حتى في هولندا في أول أسبوع من نوفمبر في كل سنة نحتفل بيوم الشكر بيوم الصلاة. En ook in de kerk hier in Nederland, de eerste week van november, dan gaan de mensen danken. يحتفلوا عن عطية الله الوفيرة عن الحصاد. Ze danken de Heer voor zijn zegen, voor de oogst. وكمان في أمريكا في ثالث أسبوع في نوفمبر في نفس الشهر بيحتفلوا أيضا بيوم الشكر بالحصاد. En Amerika, dat is dan de derde week van november, dan gaan ze ook danken voor de Heer, voor de oogst. ما أروع إنه البلدان تأتي تشكر الله من أجل العطية الوفيرة. Het is heel mooi dat zelfs op landelijk niveau, niet alleen maar onze kerk hier, maar dat de kerken komen samen om God te danken voor zijn goede gaven. في الواقع لما يجتمعوا يشكروا ما بس يشكروا عن العطية اللي الله باركهم لكن ويكونوا جالسين مع بعض كعائلة ويتذكروا الناس اللي ما عندهم عشان يعطوهم كمان. Dus ze komen niet alleen maar de Heer te danken voor de oogst, maar ook ze denken aan de Heer en zijn gaven en ook ze denken aan mensen die niets hebben om ook iets mee te nemen voor hen. إذن كيف تحس لما الواحد يشكرك؟ Hoe voel jij als iemand jou dankt? احنا مرات دائما بنفكر ممكن من يرجع لتعليمنا لخلفياتنا انه دائما احنا نشكر لما الشخص يعمل شيء خاص لحياتنا. We zijn misschien geleerd, opgevoed dat wij de anderen moeten danken als hij iets voor ons heeft gedaan. لكن في الواقع الشكر لا تعني بس انك تحصل على شيء لكن حتى لو ما حصلنا على شيء نشكر لان الشكر هي مفتاح البركه. Maar dat je iemand dankt, het is niet eigenlijk alleen maar omdat je iets krijgt, maar ook het leven van dankbaarheid. Dat je gewoon dankbaar bent, dat is heel belangrijk. Dat is de sleutel voor een zegen. والشيء الرائع كمان كلمه الشكر مربوطه بكلمه الاستئذان الاحترام. En ook de danken heeft ook te maken met vriendelijk verzoeken. في الواقع ما معنى الشكر؟ Wat betekent eigenlijk dank? انا متوقع ممكن اجوبه مختلفه منهم، ما معنى الشكر انك تشكر عليه؟ Als ik dat vraag, waarschijnlijk krijg ik heel veel antwoorden op wat dank ممكن شخصين او شخص يكلمنا ما معنى الشكر؟ Misschien kan één of twee personen zeggen, wat betekent dank? الشكر شربنا إلهنا المبارك اسمه حسنا يعطينا قوة إيمان يعطينا صبر وسلام. الشكر كنت كان قصة صبر ربنا. Danken dat je gewoon zegt tegen de Heer, dat je jouw stem laat de Heer horen elke dag als je wakker bent voor wat hij geeft, wat hij gegeven heeft. اوكي شخص اخر كمان امين يا لطيفه حلو. Dat is het zeg maar het goede wat je ontvangen hebt, erkent. Dat is het. تعرف الجميل كلمه رائعه جدا. Erkennen het goede die je ontvangt. انك انت لما بتشكر فانت عم تعلن اعتمادك على الاخر. رائع. الشكر هو التقدير، اعتراف بالجميل زي ما قالت اختنا لطيفه كمان. Dus
inderdaad, zo is het ook danken is erkennen en van de andere ook zeg maar wat het goede heeft gegeven erkent en dankbaar voor bent. والشكر أيضا هي ممكن تكون مفتاح لعلاقات الاجتماعية بين الناس. En danken kan ook zijn de sleutel voor je relatie met de mensen. فالإنسان لما يشكرك على صغيرة وكبيرة أنت بتحس إنه هو بيغيمك وبالتالي تريد أن تكون قريب منه دائما. De mens die jou wil danken voor de grote dingen, maar ook de kleine dingen die je doet voor hem of voor haar, dan wil je ook bij die persoon ook zijn in zijn buurt. والشكر في الواقع هو مفتاح الفرح والسعادة. En danken is ook de sleutel voor vreugde en blijdschap. في رجل قال مرة قال إذا أردت أن تفرح زوجتك أو المرأة افعل 3 أشياء أساسية. Een man zei ooit, als je jouw vrouw wil blij maken, dan moet je 3 dingen zeker doen. طبعا النساء متوقعين يسمعوا مش كده؟ En de vrouwen zijn zeker aan het verlangen, wat gaat hij nu vertellen? يا أول شيء قال الانتباه، انتبه أعطيه وقت كافي لزوجتك. Eerst is aandacht geven. والشيء الثاني الإحساس. En de tweede is inleven. يعني غيم بكل فعل هي بتقوم، حتى لو لما تأتي بكوباية شاي أو خلينا نقول بشيء معين، حس بأنك تتقدم لها كمان بكلمة الشكر. Dus inleven ook in de kleine dingen die ze doet, dat je een dankbaar woord laat horen. والشيء الثالث قال إنه التقدير، قدر في كل مهام في كل عمل هي بتقوم فيه. En dat je derde, dat je dat aandacht geeft aan wat ze geeft, dat je erkent, ziet wat ze geeft. طبعا هو في الواقع هو قال للمرأة أو للزوجة، لكن أنا أقول مش للمرأة، لا للكل، نحن نحتاج هذه الحاجات في حياتنا. Dat heeft hij gezegd over vrouwen, maar eigenlijk is het voor iedere persoon. Dat willen we graag terugzien in ons leven. لما تحس مثلا شخص غايب اليوم في كنيسة، بس تخرج من الكنيسة لما تتصل عليه هو بحس بفرح بقيمة غير عادية معه. Als je een persoon hier mist in de kerk, dat hij niet hier zit en dat je naar huis gaat en eventjes de telefoon neemt en hem of haar belt, dat geeft aan de andere vreugde. مرات احنا نفكر انه الشخص اللي يقوم باتصالات او انه يتفقد على الاخرين هو الخادم او هو المسؤول في كنيسة، لا، وفي الواقع هي لما نكون عائلة في جسد المسيح نفتقد بعضنا على بعض دائما. Soms denken we dat degene die moet bellen naar de ander die niet aanwezig is in de kerk, dat is een functie van de predikant of pastoraal werker of iemand die een bijzondere positie heeft. Dat is eigenlijk een taak voor iedereen van ons, want wij als kerk zijn één familie. تعالوا نشوف الآية الأولى في فيليبي لما شفنا بولس الرسول، فيليبي 4:6. يا طبعا عارفين بولس الرسول العظيم لما هو كان موجود في السجن يكتب رسالة لكنيسة. Dus Paulus was in de gevangenis en hij schreef deze brief aan de kerk. قال لا تهتموا بالشيء بل في كل شيء بالصلاة والدعاء مع الشكر لتعلم طلباتكم لدى الله، وسلام الله الذي يفوق كل عقل يحفظ قلوبكم وأفكاركم في المسيح يسوع. Wees over niets bezorgd, maar vraag God wat u nodig hebt en dank hem in al uw gebeden. Dan zal de vrede van God, die alle verstand te boven gaat, uw hart en gedachten in Christus Jezus bewaren. بولس في السجن، لكن في الواقع يشجع الناس انهم خارج السجن بانهم يصلوا بل يشكروا على طول من اجل كل شيء. Dus Paulus is in de gevangenis, maar hij bemoedigt de mensen die buiten, die vrijlopen, om God voor alles te danken. أنا ما أعرف، لكن مفهومنا ككنيسة ممكن الصلاة هي إنك تقدم طلباتك لله والله يعمل. Ik weet niet wat je denkt over gebed, maar soms denken we dat gebed is alleen maar aan de Heer je vragen stelt wat je nodig hebt en laat God maar jou geven wat je hebt nodig. في الواقع الصلاة مش هي بس إنك تقديم الطلبات، لكن الصلاة هي الشكر، والشكر هي بناء علاقات شخصية بينك وبين الله. Dus het gebed is niet alleen maar een verlanglijstje bij de Heer brengen, maar hem
danken. En dat danken, dan bouw je een relatie met God. بولس ما كان شايف الظروف الصعبة المؤلمة إنها تكون سبب عثرة إنه لا يشكر الله، لكن كان عارف إنه لما يشكر الله بيكون حاضر معه دائما. Paulus zien we hier, hij kijkt niet naar de situatie die moeilijk zijn aan al die problemen die hij heeft in de gevangenis, maar hij kijkt naar het goede die hij heeft in de Heer en daarom kan hij danken. عارف إنه كلمة الشكر تأتي بمجد الله. En als je dankt, dan geef je de eer aan God. De Heer wordt verheerlijkt daardoor. أذكر الأشياء اللي باركنا الله في حياتنا. Denk aan de zegeningen die de Heer jou gegeven heeft. لا تحصى. Eigenlijk zijn ontelbaar. لكن نحاول نفكر أوكي ما إلى المأكل، ما إلى الملبس، ما إلى البيت والأسرة. Misschien denk je over het eten en drinken en wat het gezin en het huis nodig heeft. لكن في الواقع ما في شيء في حياتنا والله لم يعطينا، أعطانا كل شيء. Maar eigenlijk de Heer geeft ons iedereen wat hij of zij nodig heeft. دائما لما نشكر الله نبدأ مما نملك وليس مما لا نملك. Als je dankbaar wil zijn voor de Heer, voor God, dan moet je beginnen met wat je hebt en niet met wat je niet hebt. فلما نشكر الله من الأشياء حتى اللي ما مالكيننا الله بيزيدنا فيها حاجات غير عادية. Dan ga je ook danken voor de dingen die je eigenlijk ook nog niet hebt, maar de Heer gaat jou zegenen wat je nodig hebt. إذا بولس كان يرشد ويشجع الكنيسة أنها تبقى دائما شاكرة للرب. Dus Paulus die ging de kerk bemoedigen om te alle tijden de Heer te danken. إذا الشكر بيأتي بمجد الله في حياتنا. Dus het danken brengt de eer aan God in onze leven. وذكر بعدين وسلام الله الذي يفوق العقل يحفظ أفكاركم في المسيح يسوع. En dan zit er de vrede van God die boven elke verstand boven gaat, die gaat jouw leven beschermen, bewaren. ومثل آخر نشوف كمان لما بولس وسيلاس في أعمال الرسل 16 كانوا مسجونين في السجن. We zien Paulus en Silas die waren in de gevangenis in Handelingen 16. طبعا عارفين القصة لما بولس انتحر الروح اللي كان البنت تعمل شعوذة أو سحر. Jullie kennen waarschijnlijk het verhaal dat Paulus heeft een bezeten vrouw bevrijd. لكن هم داخلين في السجن والألم ما زال موجود والدم ما زال يسيح، لكن بولس وسيلاس ابتدأوا يسبحوا الله بقوة. Terwijl ze volden met bloed, ze waren zo hard geslagen allebei en toch in de gevangenis gingen ze God danken. بينما هم كانوا بيشكروا الله بنرى إنه مجد الله حل في المكان وهز السجن. En terwijl ze de Heer aan het danken waren, is de heerlijkheid van God daar in de gevangenis verschenen. أحبائي طلباتنا في الصلاة تربطنا مع طلباتنا فقط، لكن لما نشكر الله تربطنا مع مجد الله. Dus als wij tot de Heer gaan in dank, dan gaat dat laat ons ook de heerlijkheid van God in ons leven zien. كلمة الشكر هي مفتاح الفرج من الضيق. Dankbaarheid is een sleutel van uitweg. ونرى انه مجد الله حل في السجن وايضا صار هذا المجد سبب خلاص للسجان. En toen de heerlijkheid van God kwam in de gevangenis bij Paulus en Silas, was dat de reden tot redding voor de man, de gevangenbewaarder daar. إذا ربي علمنا اليوم اننا ما بس نشكر الله الى الاشياء اللي حصلنا عليها، لكن نشكر الله الى كل شيء حتى الاشياء اللي ما حصلنا عليها. Dus dank de Heer voor wat hij ontvangen hebt en dank hem voor wat hij gaat geven, wat hij nog niet hebt. والشكر ايضا ياتي بحصاد وفير في حياتنا. Danken brengt een grote oogst in ons leven. افسس 25. En dat lezen we ook in Efeze 5 vers 20. مكملين بعضكم بعضا بمزامير وتسابيح واغاني روحيه مترنمين مرتلين في قلوبكم للرب. الايه الاساسيه اللي انا عايز احكي فيها هي 20. قال شاكرين في كل حين على كل شيء في اسم ربنا يسوع المسيح لله والاب. Gaat om vers 20. En dank God die uw Vader is altijd voor alles in de naam van onze Heer Jezus Christus. اذا كلمه الشكر تفرح قلب الله. Dus het woord van dank
maakt het hart van God ook blij. لما نشكر باسم الرب يسوع المسيح الله بيتمجد في حياتنا. Als wij danken de naam van Jezus, God wordt verheerlijkt in ons leven. كم مرة تشكر الرب في حياتك؟ Hoe vaak dank jij God elke dag? ماذا تعمل؟ ما هي أول خطوة تعملها لما تصحى من النوم الصباح؟ Wat doe je als eerste als je wakker wordt, 's morgens? قال هنا مكملين متكلمين بعضكم بعضا بأغاني وتراتيل. Zing met elkaar psalmen en hymnen. الترانيم والتسبيح بيجذب إنه الله بيكون حاضر في المكان. Als je begint met liederen en psalmen, dan brengt je de Heer ook in de plaats. الشيطان عايزنا لما نصحى الصباح بيذكرنا دائما بغائمة الأشياء اللي ما حصلنا عليها. De duivel wil juist jou herinneren als je net wakker bent, herinneren aan de lijst die je nog niet ontvangen hebt. عندك هذا لسه ما كملته وهذا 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 كمية لا تحصى. Dan laat je denken, kijk, je hebt nog dat niet gedaan en dat en dat en dat en alles wat je allemaal zorgen over kan maken. بعدين Morgen. يذكرك شفت زوجتك امبارح جدفتك بكلمة سلبية متذكر؟ En misschien laat je ook nog denken aan je vrouw of je man. Weet je nog wat zij of hij nog over jou heeft gezegd gisteren nog? متذكر إنه فلان كمان قال عنك كلمة سلبية؟ Of weet je nog wat die persoon heeft over jou geroddeld? إذا الشيطان عايزنا يربطنا بكلمات سلبية حتى نكون نتذمر في حياتنا. Eigenlijk elke morgen krijg je golven van negativiteit die de duivel wil naar jou sturen om je leven zeg maar kapot te maken. لكن المؤمن المليان بفرح الرب Maar de gelovige die vol is met de vreugde van de Heer, يصحى ويرفع يديه يقول هذا هو اليوم الذي صنعه الرب فيه نفرح ونبتهج. dan zeg je als je wakker bent, dat is de dag die de Heer heeft gegeven, laten we ons verheugen. أنا عارف صح عندي احتياجات لأشياء معينة لكن أنا واثق إلهي أمين وحي حتى يستجيب على صلاتي في الوقت المناسب. Ik weet er zeker van dat ik nog heel veel dingen niet heb en nog veel dingen mis in mijn leven, maar de Heer zorgt ervoor. المؤمن أحبائي دائما يركز في الأشياء الإيجابية في حياته دائما. Als gelovig moeten we kijken naar positief, naar wat God heeft al gegeven. لما نركز على الأشياء السلبية في حياتنا هذه الأشياء تربطنا مع أفكار سلبية. Als je gaat je richten op negatieve dingen, dan gaat jouw hele gedachten beïnvloeden, negatief. من منكم عايز يغيظ الشيطان؟ Wie wil van jullie de duivel boos maken? شايف أربعة ناس بس. Nou, 4 mensen willen echt wat de duivel boos maken. هاليلويا امين. انتوا عارفين اذا عايز تغيظ الشيطان وانت في ظروف صعبه ابتدي تشكر الرب إيمان. Als je de duivel wil echt kapot maken onder je voeten, dan dank de Heer in je moeilijkheden. لما نبتدي نشكر الله الله بياتي بالمجد ويستجيب على كل احتياجاتنا. Als wij beginnen God te danken, dan zie je ook de zegen van God. Je ogen worden opengevallen. والشكر تربطنا الى بركات وفيره في حياتنا. En zo word je verbonden aan overvloedige zegeningen in je leven. نتذكر في لوكا 17 من الاشخاص العشره البرص لما جاءوا للمسيح. In Lucas 17 waren 10 mensen bij Christus gekomen. الكتاب قال المسيح كان يجتاز عبر الجليل وصبر لانه عايز يروح ليروشليم. Christus was onderweg naar Jeruzalem. والبرص كانوا واقفين بعيدا لكن صرخوا يا معلم ارحمنا. En de 10 melaatsen die riepen tot de Heer, Heer, ontferm u over ons. والمسيح قال انه اذهبوا واكشفوا نفوسكم للكاهن. En Christus geneesde hen en zei, ga naar de priester. الكتاب قال بينما هم وثقوا على كلام المسيح وذاهبين الى الكهنه. En ze geloofden dat woord van de Heer en ze waren onderweg naar de priester. حصلوا على الشفاء والشخص الواحد اللي حصل على الشفاء رجع للمسيح. Ze ontvingen de genezing en alleen 1 persoon ging terug naar Christus om hem te danken. لم يربح ولم ياخذ عن البركه ويهرب بعيدا عن الله لكن اخذ البركه ورجع الى الله عشان يشكر. Hij nam de zegen, hij ontving de zegen en hij ging niet weg
van God door die zegen die hij ontvangen heeft. Nee, hij ging met die zegen terug naar de Heer om hem te danken. والمسيح على فكرة انتبه على هذا الشيء، انتبه على الشكر. En Christus keek naar zijn dankbaarheid. قال ألم يكن 10 أين التسعة؟ En hij zei, jullie waren toch met 10 personen? هذا Waar zijn de andere 9? هذا الشخص الغريب، طبعا هو كان سامر يكون غريب، هذا الشخص الغريب وحده أتى للشكر. Dit vreemde man was de enige die terugkwam om te danken. في الواقع قال كلمة رائعة جدا المسيح لهذا الشخص، قال اذهب إيمانك قد خلصك. Christus zei, ga heen, jouw geloof heeft jou gered. طيب نركز مع بعض، التسعة حصلوا على شفاء جسدي بس وراحوا. Dus 9 hebben de genezing ontvangen en die liepen weg. لكن هذا الإنسان الشاكر رجع إلى الله، ما بس حصل على شفاء جسدي، ولكن المسيح قال اذهب إيمانك قد خلصك، حصل على الخلاص. Want deze persoon heeft niet alleen maar lichamelijk genezing ontvangen van de Heer. Doordat hij teruggaat naar de Heer zei, ga heen, jouw geloof heeft jou gered, heeft ook de redding ontvangen. الشكر تجعل قلب الله يكون مسرورا فرحا دائما. Dankbaarheid maakt het hart van de Heer verheugd. الرب عايز يعلمنا، عايز يروضنا اننا نكون شاكرين دائما على كل شيء. De Heer wil ons helpen, trainen om voor alles te danken. الشكر هو انه تعترف بعظمة الله، حتى لو كان انا شايف الصحراء لكن انا واثق انه اله الحي يستطيع ان يجعل هذه الصحراء الى مياه. Dankbaarheid is dat je zelfs als je in de woestijn zit, dat jij de grootheid van God daarin ziet. أحبائي الشكر كلمة جميلة تترك على الإنسان شفاء نفسي. Danken, dat is een mooi woord, dat geeft, dat geneest jouw ziel. أنا بصراحة بفرح من الشخص اللي بيشكرني حتى لو كانت صغيرة، بيفتح قلبي إنه أكون قريب منه دائما. Ik persoonlijk word ik blij als een persoon mij dankt. Zelfs voor een klein iets dat ik doe, dat geeft mij de vreugde, dat leidt mij ook naar hem toe, dat trekt mij naar hem toe. ما بس لأنه يشكرني على شيء معين، لكن هاي كلمة الشكر تربطني إنه إني أنشئ علاقة رائعة معه إلى طول. Het is niet alleen maar dat hij, omdat hij of zij mij dankt. Nee, maar dat geeft jou het veilig gevoel om een goed band met die persoon te hebben. كان في رجل ناجح وعملوا معه الغاء. Er was een voorspoedig mens en ze hebben een interview met hem gehouden. سأل الصحفي ما هو سر النجاح في عائلتك في عملك. En de journalist vroeg hem, wat is het geheim van je voorspoed? طبعا الصحفي كان متوقع انه اشياء عمليه كثيره وجميله ورائعه. En natuurlijk, de journalist had verwacht heel veel grote dingen, grote verhalen. بينما هذا الرجل ذكر كلمتين فقط. Maar deze man heeft maar 2 woorden gezegd. قال الشكر والاستئذان. Hij zei dankbaarheid en vriendelijk verzoeken. هم اساس تعاملي مع الاخرين. Dit zijn het fundament van mijn omgang met de anderen. قال تريد ان تربح قلب الشخص اشكره وقدره دائما. Als je het hart van de andere wil winnen, dank hem en erken dat klein beetje die hij geeft. قال كيف؟ انا دائما قال كل يوم انا بشكر لزوجتي لانها صارت زوجتي. Bijvoorbeeld, ik dank mijn vrouw dat ze mijn vrouw is. وبستأذن على كل شيء صغيرة وكبيرة في كل يوم إذا كنت عايز كمان منها. En als ik iets nodig heb van haar, dan ga ik haar vriendelijk verzoeken voor elke klein of groot vraag. بشكر على أطفالي الصغار وأيضا بستأذنهم لأي شيء صغير كبير في حياتهم. En ik dank voor mijn kinderen en ik vraag hen ook vriendelijk in alles wat ik aan mijn kinderen vraag. قال حتى الصباح لما يكونوا نايمين أنا قال لا أدخل الباب هيك كذا لكن استأذن حتى لو كان صباح. En ook 's morgens als ik in hun kamer ga terwijl ze slapen, dan ga ik eerst op de deur kloppen. هل ممكن أدخل؟ En vragen eventjes,
mag ik naar binnen komen? فهي الكلمات بصراحة شكلت الأطفال أن يكونوا يكبروا في سلوك رائع جدا. En op die manier heeft ook de kinderen gevormd om ook een goed leven te hebben. وقال فوق كل شيء أنا لا أعمل هذا الشيء حتى أجد مكان في قلوبهم. Hij zei, ik doe dat niet om een plek in hun hart te winnen. لكن قال أنا أعمل هذا الشيء لأنه هو نمط حياتي آمنت فيه هو أسلوب حياتي. Nee, ik doe dat omdat ik geloof daarin. En dat is een manier van leven is geworden bij mij. والشيء العجيب قال إنه لما عملت هاي المواضيع في أسرتي قال بيتنا أسرتنا امتلأ بسلام غير عادي. En toen ik dat begon te doen, zei hij in mijn gezin, het gezin is vol met vrede. قال تعلمنا نحترم خصوصيات كل إنسان في الأسرة. En we hebben geleerd om respect te hebben voor ieder persoon, groot of klein, in de familie. وهذا جعلنا أن نكون أسرة مثالية في المجتمع. En zo zijn we ook, daarom zijn we ook een voorbeeldig gezin in deze samenleving geworden. أحبائي ما بالك إذا كان هذا الإنسان أعطى هذا الشكر والاستئذان لأسرته ما بالك أننا نعطي كمان بكثير إلى إلهنا الحي اللي دائما بيرفعنا. En als deze persoon heeft dat gedaan met zijn gezin, des te meer moeten wij dat doen tot de Heer, onze God, die ons alles geeft. نحن اليوم كالواحة كنيسة متعددة الجنسيات واللغات. Wij zijn als oase mensen van verschillende talen en achtergronden. الرب عايزنا نتأسس في كلمة الشكر والاستئذان بعضنا على بعض. Maar de Heer wil ons ook leren om elkaar te danken en elkaar vriendelijk te verzoeken. والشكر والاستئذان أحبائي ما عنده علاقة بأنه هذا الشخص هو ناجح أو بيعمل العمل ناجح ما عنده نقاط ضعف في حياته. En als jij dankbaar bent en de ander vriendelijk verzoekt, dat betekent niet dat jij geen zwakke punten in je leven hebt. لكن لما نشكر هذا الإنسان هذا الشكر بيحوله إلى أن يكون إنسان ناجح أيضا. En als je de ander dankt, dat betekent ook niet dat hij niet zwakke punten heeft, maar als je de ander dankt, dan maak je ook die persoon tot een persoon die het meer kan geven. احنا رنمنا قبل شوية احنا قلنا ليقول الضعيف بطل أنا. We hebben gezongen in het Nederlands, laat de zwakke zeggen, ik ben sterk. طيب والضعيف هو ضعيف لما يبتدي يشكر يتحول إلى قوي. Dus de zwak is zwak, maar als hij begint te danken, dan wordt hij sterk. من خلال كلمة شكرنا الله بيدخل في حياتنا ويجعلنا أقوياء مع بعض. Door het woord van dankbaarheid merken we de kracht van de Heer in ons leven. والرب يسوع المسيح له كل المجد هو أستاذ الاستئذان والشكر. En onze Heer Jezus Christus is onze leraar, ons voorbeeld daarin, in het danken en vriendelijk verzoeken. انظروا ماذا قال في رؤيا 23. Kijk wat hij zegt in Openbaring 3 vers 20. قال ها أنا ذا واقف على الباب واقرع إن سمع أحد صوتي فتح الباب أدخل إليه أتعشى معه وهو معي. Ik sta voor de deur en ik klop aan. Als iemand mijn stem hoort en de deur opent, zal ik binnenkomen en wij zullen samen eten. Ik met hem en hij met mij. واو كلام رائع إن المسيح جاي ما بس عشان يأخذ مننا شيء معين لكن عايز يباركنا ولكن يستأذن منا. Dus de Heer is gekomen niet om iets van ons te nemen, nee, hij wil ons zegenen. الرب رب المجد يستأذن من البشر عشان يباركهم. En hij gaat jou vriendelijk verzoeken. Mag ik bij jou binnenkomen? Mag ik jou zegenen? ما أروع هاي الكلمات إنه تفرح القلب. Prachtige woorden. Je hart kunnen vervullen met vreugde. عايز تكون زوج ناجح في البيت إن أسرتكم مليانة بالسلام ابتدي تشكر الله أولا بعدين أشكر أسرتك. Wil je een voorspoedig man zijn, je gezin vol is met vrede, begin dan de Heer te danken en je vrouw en kinderen. عشان الرجال ما يقولون لماذا هذا الشخص يحكي عن الرجال رجال والنساء كيف؟ النساء أيضا. En om de mannen niet boos te maken, dat we ook het woord naar de vrouwen richten. Ook vrouwen.
إذا تريدين أن تكوني امرأة ناجحة في البيت، تعلمي أنك تغيمي زوجك بالشكر والاستئذان. Als jij een voorspoedig vrouw wil zijn en je gezin vol met vrede wil zijn, dan breng dank aan je man wat hij geeft aan jouw kinderen. وحينئذ أحبائي لما أسرتنا تكون مليانة سلام أكيد حنستطيع أن نخدم للأسر الخارج أسرتنا. En als ons gezin vol is met vrede, dan kunnen we die vrede meenemen naar andere gezinnen. حتى في خدمتنا لما نبشر بخبر الإنجيل الآخرين نحتاج أن نحترم الآخرين حتى يسمعونا. Ook als wij het evangelie brengen bij anderen, wij moeten ook respect hebben voor anderen, zodat ze naar ons gaan luisteren. طبعا احنا عفويا نريد الناس يخلصون بكلمة واحدة. Soms zijn we zo vol met het evangelie dat wij de mensen willen door één woord hun redden en veranderen. ونفكر إن لازم نروح نغيرهم. En we denken wij moeten die mensen gaan veranderen. لا أحبائي مش احنا عندنا وظيفة نغيرهم، هو اللي بيغيرهم، لكن احنا علينا نظرة على الكلمة بالفرح والاستئذان. Nee, wij veranderen geen mensen. Hij verandert de mensen. Wij moeten zaaien in dankbaarheid en ook vriendelijk verzoeken of gezaaid mag worden. الكثير من الأخوة المسلمين من خلفية مسلمة اللي آمنوا بالرب يسوع المسيح شفت اختباراتهم. Ik heb heel veel getuigenissen gehoord van broeders en zusters van moslimachtergrond. معظمهم ذكروا لما تسألهم ما هو الشيء اللي لمس حياتك في أول مرة. Als je die mensen vraagt wat heeft jouw hart geraakt, dan is het antwoord van de meesten. أول كلمة يذكروها هو التعامل الراقي في الكنيسة مع الأخوة. Dan zeggen ze dat het goede omgang met mij toen ik in de kerk binnenging. قال لي واحد وأنا مسلم بروح الكنيسة على طول كل أسبوع. Iemand zei, ik was een moslim en ik ging naar de kerk elke week أيضا كل شهر. en ook elke maand. وصل إلى سنين En zelfs jaren ben ik naar de kerk gaan, zei hij. لم يسألني أحد لماذا أنت لم تكن مسيحيا. En niemand vroeg mij waarom ben je geen christen geworden. ولكن تركونا هكذا أنا آتي كما هو بيتي كل حين. Maar zij hebben mij ontvangen alsof het mijn eigen huis was. أخيرا قال حبيت جو الكنيسة وحبيت كلمات المؤمنين وقررت أن أكون انضم معهم أكون مسيحي. En die zei, uiteindelijk heb ik het besluit genomen om Christus te volgen en hem te belijden. إذا أحبائي المسيح هو شخص راغي، كمان إحنا كمؤمنين نكون راغين في تعاملنا مع الآخرين. Dus Christus was met veel respect met de anderen als hij ging praten. En zo moeten we ook leren van hem hoe de ander kan respecteren en als hij met hem praat. على فكرة الشكر أيضا تعني ما بس إنك تشكر لكن تعني إنك تعطي مكان للإنسان إنك تسمعه لحد النهاية. En het danken is niet alleen dat je iemand dankt voor wat hij gedaan heeft, maar ook als je hem of haar de gelegenheid geeft om uit te praten. الشكر هي سمة الإنسان المؤمن الناجح. Het danken is eigenlijk een eigenschap van een voorspoedig mens. أنا ما أعرف في أي ظروف أنت بتعيشها أو أنت تعيش، لكن اليوم أنا أطمئنك، أنا واثق من هالكون عشت فيه، ابتدي تشكر الله حتى الأشياء اللي ما حصلت عليها والرب حيعمل معجزات في حياتك. Ik weet niet in welke situatie je nu verkeert, maar begin nu de Heer te danken in alles wat je hebt. شاكرين في كل شيء قال بولس باسم يسوع المسيح. Te alle tijden, zegt de apostel Paulus. الشكر زي ما ذكرنا أحبائي تربطنا مع مجد الله. Het danken, dat bindt ons in de heerlijkheid van God. حان الوقت أننا ككنيسة نأخذ هاي الكلمات ونتبنى فيها وتعمل في حياتنا حتى نأتي بثمر كثير. Het is tijd wij als kerk om die woorden in onze leven te brengen, om veel vruchten te dragen. الرب يسوع المسيح مدح هذا الإنسان اللي رجع إنه يشكر الرب. De Heer Jezus heeft zelfs hem aangespoord, bemoedigd die persoon die terugkwam naar hem en hem dankte voor de genezing. كونوا شاكرين على كل شيء. Wees te alle tijden voor alles dankbaar. آمين. Amen. خلينا نصلي مع بعض. Laat ons samen bidden. نعم يا بابا نشكرك لأن كل أعمالك يا رب في حياتنا. Vader, dank u
voor alles wat u in ons leven doet. يا رب نفتح لك قلوبنا انك تعلمنا وتعمل فينا يا رب. Heere, we openen ons hart. Wilt u, Heere, alsjeblieft ons leren en vormen naar uw hart. أشكرك يا رب أنك حبيت تعلمنا أن نكون شاكرين دائما. Dank u wel, Heere, want u heeft ons geleerd uit uw woord dat we te alle tijden dankbaar mogen zijn. نشكرك يا رب اللي هولندا احنا عايشين فيه وهذا البلد المبارك. Dank u wel, Heere, voor Nederland, de gezegende plaats dat wij hier mogen wonen. نشكرك على الطقس الجميل أنت تباركنا فيها. Dank u wel voor het mooie weer dat u ons altijd schenkt. نشكرك على الأخوة الموجودين اليوم في كنيسة أنت جبتهم يا رب حتى يسمعوا كلمتك. Dank u wel, Heer, voor de broeders en zusters die in de kerk hier zitten om uw woord te horen vandaag. ثبت هذه الكلمات في قلوبنا يا سيد الرب. Bevestig, Heer, het woord aan onze hart. لك نعطيك المجد من الآن إلى الأبد في اسم يسوع المسيح. En u alle eer tot een eeuwigheid. ليقل شعارنا مع بعض. En allen zeggen wij. آمين. Amen. نقدم الشكر لإلهنا لأنه هو ابتدى رحلة حياة معنا وحنكمل إلى آخر يومنا. We willen ook de Heer danken, want Hij is met ons begonnen, een reis met ons begonnen en Hij wil ook voor eindigen tot het einde. En daarom willen we ook door de dit Hem danken. بديت الرحلة معايا واخد الفيس انك هتكمل انت الفرح في وقت بكايا انت القلب اللي بيتحمل شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني رغم ان انا بتغير دايما انت امين ما بتتغيرش وعدك صادق لما توعد عن وعدك انت ما ترجعش شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني خطة عظيمة مدبرها لي رحلة عمري انت راسمها لي ساعدني يا ربي اعيش لك عالي فوق العالم فوق احوالي شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني شوقي يا ربي احبك اكتر محدش يحبني قدك وحد قلبي وخليني اسهر طول ايام اشهد عن حبك شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني شكرا ليك ياللي بترعاني ياللي ايديك دايما رفعاني نصلي مع بعض نشكر الرب. Laten we samen danken aan de Heer. يا رب نشكرك لأنه لنا امتياز أن نتقدم إلى محضرك. Dank u wel, Heer, ook dat wij elk moment bij u mogen komen gebed. ونشكرك على كل عطاياك الصالحة. En dank u wel, Heer, voor al uw goede gaven. يا صلاتي في هذا الصباح Ons gebed vandaag is, Heer, أن الكلمة يا رب تأتي بالروح القدس إلى قلب كل واحد وواحدة فينا. dat u met de Heilige Geest in ons harten door uw woord gaat werken.
حتى نكون سامعين وعاملين بالكلمة. Zodat wij ook wat we gehoord hebben kunnen ook naar wandelen. باسم يسوع أصلي آمين. In Jezus' naam bid ik. Amen. En we gaan nu collecte houden. En tijdens collecte wordt ook een lied gezongen. Wie gaat collecte? Ik zie broeder Mohammed komt aan. Collecte aan te komen. صلاة المحبة ويسوع لكل شخص قاعد في الكنيسة. Mogen de Heer, de liefde van de Heer in ons hart allemaal zo verwarmen. اليوم تبرعاتنا أكثر من 10,000 سبب نتبرع لها. We hebben, zoals je ziet hier, 10.000 redenen om ook onze gaten te geven. أسباب كثيرة اللي نتبرع للكنيسة، الموقع اللي قاعدين فيه والمكان اللي عايشين فيه. De collecte is ook voor de kerk, voor de plek waar we samenkomen en je ook dingen nodig hebt. الكنيسة تحتاج إلى كثير من الأمور الاحتياجات الكنيسة البناء نفسه. Zoals je ziet, een kerk is een gebouw en het gebouw heeft ook eigenlijk dingen nodig om altijd ook een goede staat te blijven. إذا ردنا السبب فهي أكثر من 10,000 سبب لكي نتبرع لهذا الشيء. Laten we ook met die dankbaarheden zeg maar ook tot de Heer met onze gaven gaan. محمد بارك وعلى تبرعاتك تعطوها من قلوبكم. En laten we ook bidden om zegen over de collecte. إله القدوس نشكرك نعظم اسمك في هذا الصباح. Ja Heer, ook van mij kant dank u wel. باركنا وبارك كل شخص متبرع باسمك أنت يا رب. Zegen ons Heer en zegen onze collecte, al onze gaven. أعطنا ما أعطيتنا تقول نعمة يا رب. U heeft hier alles gegeven. نعطي القليل لكنك أنت سوف تزيدنا بكثير. En wij geven dat klein beetje van wat u gegeven heeft en we hebben vertrouwen dat u dat gaat zegenen. باسم يسوع المسيح. In Jezus' naam. Amen. Mein Nachbar
We gaan nu luisteren naar de kinderen. Goedemorgen allemaal. Sabah al-khair. Jullie zijn allemaal getuigen van een heel bijzonder moment. انتوا هلا كلياتكم رح تكونوا شهود للحظة مميزة. We zijn hier namelijk bij een huldiging van Olympische sporters. لأن اليوم نحن رح نكرم الرياضيين اللي رح يعملوا أولمبياد. Ja, en ze komen uit hele bijzondere landen hier heel ver vandaan. طبعا هدول الرياضيين اللي جايين يعملوا الأولمبياد جايين من دول مختلفة وبعيدة. Ik ga ze nu roepen en dat verdient denk ik wel een applausje. فطبعا لما يجوا الرياضيين لهون اللي حنكرمهم فأرجو إنه تصفقوا لهم واحد واحد. Helemaal vanuit de robotica is hier من روبوتيكا موجود هون Daniel. دانيال. En vanuit een regenboogland ومن دولة القوس القزح Grace. جريس. Vanuit Dolfijnenland ومن بلاد الدلافين Sifra. سيبرا. Vanuit Gekland ومن بلد الجنون is hier Jaap. Vanuit Magicland ومن بلاد السحر is hier Samira. سميرة. En vanuit Autoland ومن بلاد السيارات Jozef. يوسف. Vanuit Kleurenland ومن بلاد الألوان Harm. هرم. En vanuit Snoepland ومن بلاد الحلويات Woa. Ja, we hebben net een mini-Olympische Spelen gehad beneden. طبعا نحن عملنا رياضة ولو كانت قليلة لكن رياضة الأولمبياد تحت. En ik ben eigenlijk heel benieuwd, Jaap, helemaal vanuit Gekland. Hoeveelste ben je geworden? ياب أنت جيت من بلاد المجانين أو الجنون. قلنا أنت أي مرتبة كان عندك؟ هو كان أول واحد بس نسي. En Sifra, hoeveelste ben jij geworden? سيبرا أنت؟ Eerste. كمان أول وحدة. En Jozef, hoeveel ben jij geworden? ويوسف أنت؟ Eerste. كمان يوسف كان المرتبة الأولى. En Daniel? دانيال أي مرتبة؟ Eerste. كمان الأول. Zijn jullie geworden? Jullie allemaal? أنت؟ كل الأول. We zijn allemaal eerste geworden. كلن طلعوا في المرتبة الأولى. Want we hadden het over dat God de hele wereld zo lief had. لأن احنا حكينا إنه الله أحب العالم كله محبة عظيمة هكذا مكتوب. Of je nou uit een regenboogland kwam, Is of het uit jij? Autoland, من بلاد قوس القزح ولا من بلاد السيارات of uit Nederland, of uit Syrië. ولا من هولندا ولا من سوريا. God had de hele wereld zo lief مكتوب هكذا أحب الله العالم dat hij zijn eigen zoon gestuurd heeft. حتى بذل ابنه الوحيد. Zoals iedereen in hem gelooft, gaat niemand verloren. حتى كل من يؤمن به يخلص ولا يهلك. En daarom zijn we allemaal winnaars. لهذا السبب نحن كلياتنا ربحانين المرتبة الأولى بالإيمان في المسيح يسوع. دعونا نضيف مع بعض كمان ناخذ البركه الختاميه المليانه بالانتصارات والبركه. Laten we allemaal staan en de zegen en geloof ontvangen. نرفع يدينا بالايمان ونقبل بركه الرب. Onze harten en handen openen en de zegen ontvangen en geloof. ليباركنا الرب دائما في كلمته.
Mogen de Heer ons zegenen altijd door zijn woord. يثبتنا الرب في كلمته. En ons standvastig in zijn woord. ليضيء الرب فينا جميعا بنوره. En mogen de Heer met zijn licht over ons schijnen. وليجعل الرب كلمته أن تثبت وتأتي بثمر كثير في حياتنا. En mogen de Heer laten zijn woord in onze hart vruchten dragen. واجعلنا أيضا الرب دائما نكون سفراء عنه في كل مكان. En mogen de Heer ons maken tot de ambassadeurs van hem overal. في اسم يسوع المسيح. In Jezus' naam. آمين. Amen. تفضل اجلس. gaat u even zitten voor een paar mededelingen. ممكن تفضلوا تقعدوا بعض الاعلانات. بعد الاجتماع اذا في حدا عنده طلبة صلاة مع الاخ تدرس مثل العادة. لويزا. ولويزا ايضا. Welcome back. Als iemand persoonlijk gebed nodig heeft, dan mag je hier naar voren komen straks na de dienst om met Tedros en Louise te bidden. رح يكون عندنا نص فيلم. وين النص الثاني صحيح؟ النص الثاني يوم الاربعاء رح يكون في فيلم رائع جدا انا حضرته كثير حلو. Zoals je ziet op de scherm, half advertentie. En dat is dus, er is een hele mooie film, komende woensdag gaan we dat zien. امرأة تحاكم في أمريكا لأنه حكت اسم المسيح في الصف. Een vrouw die wordt veroordeeld in Amerika omdat ze de naam van Christus heeft genoemd in de klas. الفيلم بيحمل رسالة مسيحية قوية جدا. Deze film heeft een christelijke boodschap. وأنا بتمنى إنه الكل تحضروا وتدعوا أصدقائكم حتى يحضروا. En ik hoop dat jullie allemaal komen aanstaande woensdag en neem al je vrienden ook mee, gelovigen of niet gelovigen. رح يبدأ الضيافة الساعة 7 والفيلم بيبدأ 7:30. Om 7 uur is er koffie en thee en 7:30 gaan we de film samen bekijken. Kijk eens, hier is de complete. وهلا صار الفيلم كامل. الفيلم بالإنجليزي لكن رح نحط الترجمة بالعربي. De film is in het Engels, maar je hebt dan ook لا موجودة يعني. En ondertiteld in het Arabisch. والإعلان هذا موجود على الواتساب فينا نتشارك فيه مع بعضنا البعض تبعتوه للأصدقاء. En die krijg je ook waarschijnlijk via WhatsApp zo'n الإعلان. mag je doorgeven. الإعلان الثاني هو عن برنامج المسيرة. En de volgende mededeling is over Al-Masira cursus. اللي راح يكون ب1 و2 سبتمبر بكنيسة الواحة. 1 en 2 september wordt een training gegeven aan mensen die willen Al-Masira geven aan niet-gelovigen of begingelovigen. وهو البرنامج الهدف من هدول اليومين تدريب مدربين يقودوا برنامج المسيرة. Dus 2 dagen worden mensen getraind om Al-Masira cursus te geven. فاللي بيلاقي بنفسه الإمكانية والكفاءة إنه يحضر هذا التدريب حتى يصير مدرب لبرنامج المسيرة. Dus als je denkt dat je dat nodig hebt en je wil die cursus doorgeven, geven aan anderen als trainer, dan رجاء تخبروني حتى نحجز مكان ونسجل الأسماء. geef je naam bij Walid en zodat hij ook alles gaat regelen. إذا طبعا حدا عنده أي سؤال أو بده يعرف تفاصيل أكثر كمان أنا جاهز بعد الاجتماع. Als je vragen hebt of meer details wil weten, mag je bij Walid gaan na de dienst. أحد مبارك وربي يبارككم. Volgende, mag maar eventjes. Ja. عشان يوم الأربعاء بعد سوري أنا نسيت صح. في اللي بيحب بيعمل حلويات وبيجيب لأنه رح نعمل أمسية رح تكون ممكن كمان وصفة. شكرا أختنا ربي يبارك. بعد الفيلم طبعا الأمسية قصدك؟ بعد الفيلم بس اللي بيحب يجيب حلويات معه قلتي؟ حلويات او بوشار لانه فيلم بيجي معه بوشار. تحت طبعا. Oké. Dus neem zoetigheid en lekker hapjes. En wij gaan dan ook samen eten na de film of als je popcorn hebt, dan mag je ook tijdens de film. Als je zacht eet. الاسبوع الجاي الدور مثل ما كنتم شايفين الاسماء schoonmaken رنا مشتاق وتدرس. رنا مشتاق en Tedros gaan schoonmaken komende week. الكندر حنا وماريون. Hanna en Marion hebben kinderwerk. En volgende? Volgende. Hartelijk ja. اجتماع انتهى وربي يكون معك. Mogen de Heer jullie zegenen. Tot woensdag. إلى اللقاء يوم الأربعاء.